Cuatro ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer cu un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, de Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un feliz merdia y bon bini na 90 grado bo kompas de noticia y tambe deseando boso un bon siman Awe riba un djamarso 27 di januari. Mi nomber ta Jenny Ray Dirks y kier a recorda bo semper pa follow nos ariba nos Facebook page, tambe ariba Instagram nos tei, nos tei tambe riba nos live stream, tanto riba Facebook page y YouTube page di Canal 90 y Cable Canal 432. Bo por WhatsApp nos na 568 9000 y tambe laga nos cuminsa di biaha cu nos titularnan pa awe. Y den fin di siman, 77 chauffeur a haña boet durante control di tráfico. Aruba a honra 88 aña di Betico Cruz y 40 aña di Status Aparte. Protesta pa cambionan den ley di tráfico tras casonan di hit and run. Pa loke ta trata e protestanan aki mas di 10.000 firma pidiendo cambio den ley. Y tambe nos a bay tin nos noticianan internacional entre otro. Presidente interino di Venezuela a bisa ta basta cu exigencianan di Merca. Y tambe Israel ta bisa cu restonan di ultimo rehen recupera na Gaza, abriendo caminda pa e siguiente fase di par di fuego. Y awe nos ta bay tin nos noticia educativo y nos ta bay papia tocante ocho les di bida di Alan Watts. Y nos tin mas cu claro awe, ya cu ayera nos no tatin noticia, awe nos ta bay tin nos gota di paz cu normalmente nos tin tur uh, djaluna cu Shanti, pero awe sin falta nos ta bay comparti esaki tambe cu boso den nos seccion di positivismo. Laga nos cuminsa di biasen aki cu nos prome noticia. Y den weekend polis di distrito di Oranjestad ta tene un control general den oranan di anochi riba djasabra. Durante e control, personal di DTP tambe tabata presente y conhuntamente a controla diferente vehiculo di motor, entre otro e nummerplaatnan A, TX, O, T, cu ta cay bou di transporte publico. A controla un total di 194 vehiculo di motor y un total di 73 chauffeur a haña boet di e 194 nan aki. E boetnan tabata entre otro pa seguro, keuring, belasting, rijbewijs, safety belt, luz dilanti, luz di number di auto, etc. Un sinfin di control riba cada auto. Y durante control tambe a detene un persona pa posicion di droga. Personal di DTP a parti 17 rapport durante control. Y tambe djadomingo durante e control a detene 10 chauffeur pa maneha bou influencia. Esaki tabata djadomingo mardugá unda ku polis di distrito di Oranjestad ta tene kontrol na diferente parti stratégiko den Oranjestad. A enfoká primordialmente riba maneho bou influensia di alkohòl, un tema ku tur dianan aki tin hopi hopi wowo ariba dje. I durante e kòntròl a para i kontrolá 50 vehíkulo di motor, di cual a pone tur chauffeurnan supla. Un total di 10 di e 50 nan aki a keda deteni pa maneho bou di influencia toch ta basta halto. Y un di chauffeurnan a resisti cu polis y na un manera tactico a logra pone den bui y transporte pa warda di polis. Cuerpo policial ta keda concientisa cu si bo ta bebe no stuur. Corda bo tin bo sernan keri ta warda bo na cas y tambe tin chauffeurnan cu si ta responsabel riba caminda. KPA ta rekordá bo tambe ku un tráfiko sigur ta responsabilidat di nos tur. I de fin de seman Aruba a konmemorá e 88 aña di natalisio di Libertador Betico Croes huntu ku e selebrashon di 40 aña di Status Aparte. Riba Plaza Betico Croes a tuma lugá un akto protokolario pa rekordá su lucha i legado pa pueblo Arubano. Juni Cruz, yu hòmber di Betico Cruz, tabata e promé orador i a destaká e importansia di sigui informá i eduká nos generashonnan. Awe nos tur ta bini hunto pa rindi homenahe i selebrá bida di Betico, nos libertador, tata di nos libertat, pero pa nos, nos tata stimá. Awe si e tabata na bida, Lo e lo a cumpli 88 aña y ojalá e por tawata memey di nos awe cu nos por a celebra hunto cune. Destino a dicidi otro. Awe ta un dia cu un significado especial pasobra apesar cu nos ta celebra su dia, Dia di Betico, pero tambe aña aki nos ta celebra cuarenta aña di nos Status Aparte. Pa es motibo ey mi kier a gradici Gobierno di Aruba pa a continua cu e tradicion di celebra e dia aki, pasobra den nos opinion e ta sumamente importante pa sigui educa y informa nos generacionnan mas yong riba e importancia e balor di nos Status Aparte y di e historia di nos Status Aparte. Y mi ta kere cu si nos mira bek atras e ultimo cuarenta añanan di Status Aparte, Betico den shelu y tur nos otro lidernan cu a bay laga nos lo ta hopi orguyoso di tur locual Aruba logra durante e ultimo cuarenta añanan. Claro esey no ta kita cu Aruba no tin su retonan y nos tin nos ups and downs, pero e progreso ta inigualable y impresionante. Tambe el a manda un mensahe kla na mandatarionan presente pa no laga silensiá e bos di pueblo Arubiano. El enfatisá ku awor ta riba e generashonnan nobo den polítika pa konservá i defendé nos status apart. Awe nos tur ta bini hunto pa rindi homenahe y celebra bida di Betico, nos libertador, tata di nos libertad, pero pa nos nos tata stimá. Awe si e tabata na bida, lo e lo a cumpli 88 aña y ojalá e por tabata meimei di nos awe cu nos por a celebra hunto cune. Destino a dicidi otro. Awe ta un dia cu un significado especial pasobra apesar cu nos ta celebra su dia, Dia di Betico, pero tambe aña aki nos ta celebra cuarenta aña di nos Status Aparte. Pa es motibo ei mi kier a gradici Gobierno di Aruba pa a continua cu e tradicion di celebra e dia aki, pasobra den nos opinion e ta sumamente importante pa sigui educa y informa nos generacionnan mas yong riba e importancia y balor di nos Status Aparte y di e historia di nos Status Aparte. Y mi ta kere cu si nos mira bek atras e ultimo cuarenta añanan di Status Aparte, Betico den shelu y tur nos otro lidernan cu a bay laga nos lo ta hopi orguyoso di tur locual Aruba Aruba logra durante e ultimo cuarenta añanan. Claro esey no ta kita cu Aruba no tin su retonan y nos tin nos ups and downs, pero E progreso ta inigualable i impreshonante. Y tambe den acto protocolario aki, eh, Prome Minister Mike Eman a hiba palabra y a dirigi su mensahe principalmente na familia Cruz, specialmente na yunan di el Libertador Betico Cruz. Personalidadnan cu mi a siña conoce di e famia cu nos por a lanta basta aña hunto, Glembert Cruz, Gizette Cruz, Junior Cruz y Gwendolyn Cruz y e famia ta ampliando manera nos por a mira na e momentonan aki. Amigonan, awe nos a bin pa duna merito, honor y respet na un lider grandi di nos pais, señor Betico Croes. Ta bon cu Aruba tin un dia asina, pasobra e lidernan di nos pais y señor Betico Croes a responde na un yamada, un yamada intenso cu tabatin den nos comunidad pa luchadornan sali padilanti pa hiba un lucha ku por tabata parse imposibel pa wòrdu realisá i den rekonosementu i den skucha e yamada aki, lidernan polítiko i Betico Croes a uni nan mes ku polítika i a organisá nan mesun organisashon polítiko. I mi tabata muchu hóben pa por a partisipá, pa por tabata tei ku un edat sufisiente alto pa por a mira su partisipashon na despedida di Shon A. Eman, e lider polítiko ku el a kompañá den su ultimo eleccion na Aruba. Y di otro noticia djasabra ultimo famianan cu a perde sernan keri door di casonan di hit and run a organisa un protesta pa exigi castigonan mas fuerte y cambionan real den e ley di trafico. Entre nan tabata tin Edwin Willems, Yu di e pareha ku a fayesé den aksidente kousá pa e ekseso di velosidat i alkohòl, unda e konduktor a fuga tambe di e lugar. E famianan a kuminsá un kolekshon di firma i a presentá un manifiesto ku petishonnan kla pa solushon i akshon inmediato pa evitá ku tragedianan asina sigui ripití. Nos ta aki pa stop e koki fo'i Aruba pasobra ya algun añas pa woki nos ta ripara ku nos tin un fenomeno lokual ta yama hit and run. Hopi hende perde nan bida, hopi hende ta keda ku daño material. Hopi hende keda mankaron i nos ta ripará ku nos leinan ta hopi swak i tin hopi burako ku nos por drecha. Mirando ku estadistikamente nos tin por lo ménos un ocho hit and run pa dia ta algo hopi alarmante riba e isla aki i manera mi a bisa bo hende ta asta pèrdè nan bida. Dus nos ke pone un stop e koki pa otro famianan no sigui pasa lokual anos a pasa den. Hasi nos best, kos tabata muchu riba man, tin par a haye lat, tin par no, pero nos a hasi nos best pa invita nan tur. Sí, mayoria di hende nan reakshon tabata tokante kastigo, no tin kastigo na Aruba, dus Mi ta spera e mandatarionan tene cuenta cu e punto di roekeloosheid na Aruba y por hisa e castigo. Pero tin un hopi otro punto pa drecha, pero e pueblo ta esey nan ta bisa, no tin castigo. Y segun Max NG, ku ta konsehero hurídiko ku ta yudando tambe señor Edwin Willems, a protes e protesta aki a logra reuni mas ku 10,000 firma den korto tempo. El a indiká ku e kantidat aki no ta solamente un number, sino un ekspreshon kla ku pueblo ta papia i pidi kambionan urgente den lei di tráfiko. Laga nos skucha Max NG. Kos esaki ta long time coming. Hopi tempo e kos ki ta pasa, hopi kaso ta bai sin ningun resolushon. Anterior kiko ta pasa ta ta kuminsa kosta bida pa hende realisa ku e kos ki ta pasando hopi mas ku hende ta kere. Ta di lamenta ku a perde asina hopi bida, ta di lamenta ku tin hopi famia ku ainda ta yora nan defuntunan i ku no a logra haña hustisia. Pero p'esei nos ta kinan pa pone un stop na esaki. i pa zorg ku e futuro di mañan ta hopi mas sigur den nos tráfiko. Ta 8000 firma ta lokual nos tin físiko, nos tin mas o ménos 1500, 2000 firma tambe digital, pues nos tin mas o ménos 10000 firma den e tiki dianan ku nos ta hasiendo e kampaña aki i naturalmente e firmanan no ta simplemente nòmber riba papel, sino tambe un ekspreshon di lokual e pueblo aki ta sinti ta importante. Un desepshon den kon Malo kosnan ta i tambe un urgensia pa drecha esakinan pe no pasa mas. Riba dia di Betico Cruz tambe tabata tin un grupo di aktivistanan di medio ambiente ku a protestá pa protehá Boneiru i su naturalesa. Pidiendo Hulanda no desaroyá e isla aki manera Europa. Oriana Wouters a splika ku e fecha wòrdu skogí pa kombiná e konsiensia ambiental ku rekordashon di Betico Croes. Laga nos skuch'é. Dia di Betico, anto nos sa cu ora cu Botico mes a lucha pa Aruba su autonomia y status aparte mas di cuarenta aña pasa, Boneiro ta un di islanan cu a para cu nos. Nan ta ta solidario cu Aruba y p'esey awe cu dor cu Boneiro ta bay ricibi un veredicto hunto cu Hulanda aki tres dia den corte, nos a bisa ban concientisa e pueblo cu awor aki ta momento pa ta solidario, pa no lubida nos isla ruman, pa nos pensa riba e relacionnan den Reino cu te ainda ta fastioso. Nos no tin un autonomia completo mi por bisa pasobra te ainda nos ta desaroya basta manera e paisnan manera Hulanda of esnan mas desaroya y nos ta mira cu esaki ta bin cu hopi consecuencia cune entre otro cambio di clima anto den e aspecto aki nos ta pidi pueblo pa refleha tambe riba e aspecto aki cu nos mester di husticia climatico. Hulanda ta ta un di e paisnan entre otro ku a kolonisá nos islanan i nos islanan tabata eigenlijk paraiso, bo por bisa kasi boskenan kompleto desaroyá kaminda ku e hendenan di ántes di sinkoshen aña pasá tabata bin nos islanan pasobra ora ku nan tabata eksperensiá difikultat kinan nan tabata bin kome, kinan nan tabata bin buska rekurso i awor aki loke nos a heredá ta un desierto. Esei ke men ku Hulanda su aktividatnan ekonómiko riba nos isla ta nan mester para responsabel pa loke nos a heredá i den esaki a en bèrdat krea e fondonan disponibel pa nos islanan por bai dilanti i bira mas. mas resiliente kontra kambio klimátiko i para ku Boneiru no no kita responsabilidat sino bras'ele ku kon gusto anto pa asina nos por sigui traha huntu den Reino. Ki dia e kaso ta? E lo ta dia 28 di yanüari, otro siman. Anto e ta bo por mira e live riba e rechtuitspraak.nl, algo asina. Dus e ta bo por mira e kaso i e veredikto online gratis. De otro noticia, e minister di Turismo Wendrick Cicilia a yama un conferencia di prensa den Caya Principal unda cu a anuncia e proyecto di Camara den Caya Betico Cruz. Minister di Turismo ta amplia mas riba e proyecto aki. Un placer di por anuncia e proyecto di Camara den Cayanan Grandi. Esaki ta un necesidad y awe nos por comunica cu tin un proyecto cu lo aloca camaranan den centro di ciudad di Oranjestad na puntonan strategico pasobra esaki ta cubri un necesidad grandi cu tin. Nos ta mira diferente movecionnan hopi great Den sentro di siudat, den Oranjestad, esaki sigur ta un esfuerso kolektivo, pero mas importante nos tin ku resaltá ku den nos programa di gobernashon Gabinete avp Futuro, ambos sentronan di siudat, Oranjestad i San Nicolas, ta di vital importansia pa krea bida, pa revitalisá, renobá i krea oportunidatnan nobo. I mi ta sigur ku diferente anunsionan kolega Wever a anunsiá i insentivonan fiskal, Oranjestad, San Nicolas, esaki ta un paso concreto cu a wordo tuma, pero esaki ta añadi tambe na e diferente esfuerzonan di Ban Bek Caya pa trece vida, bida, pa revitalisa, pa renoba y trece un ambiente positivo, manera nos a bisa un vibracion motivante den centro di Oranjestad y awe nos ta agrega un añadicion mas di locual cu ta nos maneho, cu ta e proyecto di camaranan, un total di 43 camara lo wordo aloca. Dies speaker nos a scucha di diferente comerciantenan, pero mi ta kere ta importante pa resalta e colaboracion publico-priva cu tin. Nos tin un grupo den Oranjestad Investment Group cu ta di inversionistanan, comerciantenan sumamente motiva pa revitalisa centro di ciudad di Oranjestad. Bo ta mira diferente movecionnan conhuntamente cu Minister Wever pa edificionan cu ta wordo cumpra, proyectonan cu ta wordo inicia y tur esakinan. Ta un siñal di bida den Oranjestad y sigur tambe cu e incentivonan fiscal den centro di ciudad ta contribui tambe na e sentido di seguridad, ta trece trankilidad tambe cerca nos comerciantenan, pasobra nos ta tuma nota di diferente incidentenan cu a transcuri unda cu adictonan ambulante a purba kibra drenta den negoshinan di comerciantenan den Caya Grandi y sigur Minister Wever tambe cu ta encabeza y lidera e revitalisacion di Oranjestad. Ku diferente planesnan, proyektonan ku ta hasi su mes fuerte tambe pa invershonistanan i komersiantenan i nos sentro di siudat por tin bida, por ta revitalisá i kual ku nos komunidat por gosa, por disfrutá di esaki i sigur e esfuerso kolektivo aki awe un biaha mas nos por añadí un punto mas na nos lista di di diferente inisiativanan ku nos a logra pa sentro di siudat di Oranjestad. Un biaha mas danki na Aruba Tourism Authority, danki na Minister Wever. Danki na Elton Arends tambe di Aruba Oranjestad Investment Group cu a bini cu e proposicion aki y sigur di nos banda nos ta sumamente contento di comparti cu nos a aumenta e sentido di seguridad den nos cayanan di Oranjestad. Minister di Finanzas y Economia, Geoffrey Wever, tambe ta sumamente contento cu ta mira desaroyonan positivo den Caya Betico Cruz, e caya principal di Aruba unda mayoria comerciante ta ubica y turistanan ta frecuenta. E tambe ta elabora riba e proyecto aki. Tambe mescos cu Minister Cecilia menciona, contento di por ta awe cu boso pa comparti un otro proyecto importante pa contribui na e revitalisacion di Oranjestad. Manera Minister Cecilia bisa esaki ta un esfuerso kolektivo di ful kabinete Avp Futuro kaminda diferente ministernan for di diferente ángulo ta bai i ta bezig kaba ku proyektonan pa revitalisá e sentro di Oranjestad. Naturalmente nos tin semper Minister Presidente ku ta pusha tur e proyektonan aki pero kada ministerio riba su mes i awe tambe e Ministerio di Turismo bou liderazgo di Minister Cecilia hunto ku Oranjestad Investors Group i hunto ku ata ta presenta un otro proyekto hopi importante ku ta trata e parti di aspekto di seguridat. Ya nos sa ku invershonistanan ta invertiendo na un pace basta halto den e sentro i ta lamentable i ta duel nos ora ku ya personanan di menos bon intenshon hasi kiebro den e den e sentro di siudat, kibra invershonnan ku nos komersiantenan ta hasi. I pa e motibu ei nos ta kere ku ora ku tin mas kamera tin mas seguridat i e ta e ta strek af esnan ku tin menos bon intenshon. Pues nos ta kere esaki ta parti di e. Tur e randvoorwaarden ku gobièrnu kier pone pa nos inversionistanan por keda sigui invertí i pa komunidat por sigui bin den sentro di Oranjestad. Dus mi ta wanta e kòrtiku awe mainta, mi ta kere e ta un bunita proyekto, e ta un proyekto positivo, asina Kabinet Awe Futuro lo bin ku diferente otro proyektonan pa na final di dia nos tin un sentro Di Oranjestad bunita desaroyá kaminda tur nos invershonistanan a renobá nan edifisionan, kaminda komersiantenan por por tin nan negoshi i kaminda komunidat i nos turistanan por bin den sentro di di Oranjestad. Primer di yanüari drenta na vigor e fiscal incentivesnan pa Oranjestad i San Nicolas i nos ta spera ku esaki tambe por tin un spin-off hopi positivo pa invershonistanan i naturalmente nos ta kontento tambe ku Gobierno Avp Futuro tin e colaboracion cu diferente stakeholdersnan importante y awe nos ta cu un di nan cu ta Oranjestad Investors Group bou di liderazgo di señor Arends cu ta un ya un factor hopi importante tambe den e desaroyo di nos ciudad. Grupo di inversionista doñonan di edificio cu kier un centro desaroya mescos cu Gobierno di Aruba y naturalmente Aruba Tourism Authority cu semper t'ey pa contribui cu tur proyecto positivo pa pa Aruba y pa turismo y den e caso aki tambe pa e centro cu ta mester ta un centro pa nos localnan y pa nos turistanan. Dus un palabra di danki na Minister Cecilia, danki tambe na señor Arends masha danki y ful e grupo di Oranjestad Investors Group y naturalmente na señora Cruz di ata tambe hopi danki pa colabora cu nos riba e proyecto importante aki. Oyentenan recordando bo cu haci bo cos The Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. An tin tambe ora aki The Florin Card den tres diferente karchi. Bo tin um, diferente tambe oportunidadnan cu cada un di nan. Dus bo por sea aplica online of yama nan of pasa personalmente pa aplica pa The Florin Card. Y tambe New Ende Assurance cu seguro di cas, auto y negoshi. Pasa nan pa mas informacion y Cuts and Curve habri for di 5 or di mainta te cu 10 or di anochi. Nos ta bay un break, ora exacto ta 12 or y 34 y ora nos bin back nos lo continua cu nos entrevista pa awe. Keda pendiente. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter. Y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di djesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando shen por siento freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña diesnuebe sesenta i seis, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. nos ta back y manera nos a menciona nos tin un entrevista awe hunto cu nos den studionan di Canal 90, kinan na 90 Grado. Nos tin Yvonne Bermudez, kende ta representa e Comision Vision Pedagogico y nos ta bay papia awe ariba un campaña cu nan tin actualmente di Carnaval Safe pa mucha y hoben. Pa tur mucha y tur hoben. Un feliz merdia, señor Yvonne, danki pa ta cu nos. Bon tardi, masha danki pa e oportunidad y pa nos por ta den e programa. Tremendo. Conta nos tocante e campaña aki. Sí, esaki no ta e prome aña, nos ta bezig cu un di segun mi ta di tres aña caba cu nos ta nos ta continuando cu e programa, e e campaña aki ta nos a cuminsa cu un carnaval safe pa tur mucha y awor desde aña pasa nos a breid uit pa un carnaval safe pa tur hoben unda cu fuera di tur e eventonan, fuera di tur actividadnan cu tin cu ta leuk y cu nos ta Kontribuí na nos kultura, nos ke pone atenshon pa no lubidá e safety di nos muchanan durante tur e temporada. Hopi importante y en berdad tur aña bo sta activo cu e campañanan aki cu tambe mi ta haña hopi bon cu bo sta keda recorda pa cu esakinan. Awor kinan mes mi tin un flyer caminda nos por mira tur e puntonan importante cu lo ta bon pa share specialmente cu e mayornan pa cu e muchanan y pa cu e hobennan. Contami, Ivonne, contami Sí, dje puntonan nos, aki. nos a pone shete punto fácil pa cualkier mayor cu kier prepara y bay parada di carnaval. So si bo no ta bay, automáticamente nos ta asumi cu bo yunan ta na cas. Of si bo laga nan bay, nos ta, nos kier duna esaki tambe na cualkier educador cu lo compaña un mucha. Preferibel nos ta cuminsa cu esunnan no bou di cinco aña. Pakico nos no ta. Paso nos no ke bisa ku nos ta kontra di karnaval, pero nos ta haya ku e paradanan di karnaval ta hopi largo, hopi solo i no spesifikamente adekuá pa muchanan bou di sinku aña. Nos ta kere ku si bo kier hasi algo por hasi esaki mas ahustá, ku tin diferente krèshnan ku ta organisando na un ora eigenlijk ku ta. menos solo, un ruta mas cortico. E por ta algo indoors unda cu nos muchanan por enjoy nan mes, nan cu nan mes y cu ta safe, cu nan no ta bini den peliger cu por ta ate un cu ta por ta por perde of bay di cualkier distraccion of keda demasiado ora den e solo cu ta. Eigenlijk afecta nan salud. Anto nos ke pidi tur mayor mescos cu ta prepara pa bay un actividad, pa bay prepara pa bay den parada, prepara tambe e muchanan. Cuminsa pensa riba posibilidadnan, solucionnan, unda bo ta bay laga bo yu, cu ken bo ta laga bo yu, e ta safe pa e hende cu bo ke laga bo yu. Bo sa pa bo yu keda den bon man y cu Eigenlijk bo a pensa ku bo yu ta importante, mi ke bai algo, pero mi kier pa mi yu keda safe. Claro, sigur. Dus esei ta nos prome punto. Dus nos tine pa no hiba e parada, pero si si como ta bisa si bo ta lag'é na kas tambe, preferibel nos ke pa e mayor mes keda kuné, pero si otro hende ta keda kuné, pa tin e prekoushonnan tambe pa ta konsiente ku ya, nan mes ta den bon man. Tin mi ke rekordá tambe ku riba e Facebook page di Fundashon pa Nos Muchanan tin diferente opvangnan ku ta lanta durante temporada di karnaval ku tambe lo por mayornan por bishitá i wak si nan ta un opshon pa laga bo yu. Tremendo. Banda di esaki nos tin e puntonan di tira bista riba e mucha. Si nos ta papia riba muchanan riba sinku aña pa Tòg pone un tag òf pa si muchanan ta bai hopi den den ora ku tin multitut di hende nan por wòrdu distraí tin kosnan leuk tin nan ta parti kosnan de bes en kuando dus pa bo yu no bai end up na un kaminda ku el a pèrdè lo ta bon pa tòg e tin algu na su kurpa ku Por tin su nomber of un number di telefon di e mayor unda por localisa esaki, pero preferibel tene cerca. Tene cerca, tene na bo na bo kavel, anto y tin bista riba dje, pasobra hopi cos por pasa. Banda nos aki nos tin proteha e oido cu earplugs, nos ta bisa tin earmuffs, eigenlijk cu tambe por wordo usa. Duna e mucha awa i kuminda saludabel. Ku tambe, ya, hopi biaha nos ta parti pastechi, kroket, refresco. I no tur ora esaki ku e kombinashon di solo ta saludabel. Muchanan ta haya stoma ta kuminsá bira, nan ta kuminsá saka. Dus tene kuenta ku esaki, tira bista riba e mucha, sigurá ku e mucha tin un lugá pa sinta i deskansá, so nan ta kansa. Importante. Bisti e mucha ku paña fresku i hunta sunblock Regularmente. No solamente un biaha pa dia, pero mas biaha durante e dia. E puntonan aki ta eigenlijk importante pa hende grandi mes. Imagina bo pa e muchanan, no? I, i no solamente pa carnaval, eigenlijk pa ful e aña. Si mi ke remarca, nos ta, nos tene awor aki specificamente pa carnaval, pero nos ke corda mayornan ora caba tin campamento tambe, i tambe nan ta vigente pa keda cuida nos muchanan contra solo, Ta bon hidratá, kome saludabel, dus e ta para durante henter aña. E otro puntonan ku nos tin ta puntonan pa nos hóbennan. Mayornan ku tin hóben, yu hóben, ta importante pa, ya, nos tin pone traha palabrashonnan adelantá. E no ta un punto pa bo bai hasi manera un ora promé ku nos sali bai karnaval. E ta un un punto ku nos ta deseá ku mayornan tin kombersashon ku nan yunan regularmente i hasi e diasnan promé ku yega. Palabrá kiko ta e aktividat ta bai, ki ora ta bai, kiko bo ta deseá di e yu, si ta bai lag'el kana bai ku otro friendsnan, kiko ta e afspraknan ku lo bo hasi, ken si, ken no. Dus nos tin diferente palabrashonnan ku mayornan por hasi. Nos tin e punto di papia tokante di uso di supstansia, kon e amigonan e preshon di grupo na momento ku nan sali ku un òf mas amigonan. No ta importá kon bon amigonan ta, na momento ku nan sali nan por wòrdu eksponí na Wòrdu ofresí algu di bebe, algu di kome, sea sea ta na un kaminda ku bo ta kumpra, sea ta na kualke otro kavel ku nan ta pasa. Awendia tin asta den bebida i den koi kome kosnan no bon ta wòrdu ofresí i tin tin ora inosentemente bo ta bai tuma algu ku por ta por tin su konsekuensianan unda bo no sa kon bo ta end up pa e dia ei. Dus pa e safety di e hoben mes nos ta rekomendá pa ya si bo no sa i bo no a wak ku whatever ku a wòrdu ofresí na bo no a wòrdu habrí òf bo no tin kontrol kon el a wòrdu prepará no tuma. Ya, kos di bebe òf kos di kome. Nos ta bisa ku por ta, no, pero e ta hende, hende konosí, hende serka, no ta mak uit. E situashonnan ku a pasa último tempu, nos ta komprondé ku tin ora ta den un, komo ta bisa, un omgeving ku bo konosé tur hende, òf por ta ku bo tabata tin ku friendsnan mes, i nan no sa kon nan a end up inkonsientemente den e situashonnan ei. Dus, i nos ke pidi tambe kualkier Amigo, muchanan ku ta sali ku nan otro friendsnan, sea konsiente ku si bo ta wak algo ta robes ku bo amigo òf amiga, raportá esaki, buska ayudo, no lag'é mene te ora e bira inkonsiente, skonde, spanta, bai lag'é, anto despues preokupá kon a sigui kuné. Sea un bon amigo, sea un bon friend i tei pa otro. Na momento ku wak tambe ku kos no ta bayendo bon. Nos tin e punto di ta e bon ehèmpel, esaki ta spesífikamente pa mayornan. Hopi biaha nos ta duna hopi instrukshon i nos kier hopi kos no bai òf no konta pa e hóben, pero pa e mayor sí. Nos no ta splika dikon i nos ta nos ta duna. Dos diferente mensahe. Nos mes por ta na momento ku nos no kier algo òf nos no kier bebida òf nos ta kore ku drinks aden, nos ta dunando un otro ehèmpel na nos yunan ku loke nos lo ta deseá pa nan no hasi. Dus, si nos kier duna instrukshon i bo ta duna instrukshon i hasi palabrashonnan ku bo yu, importante ta ku komo mayor modelá esaki. Lag'é wak Ku dor di bo aktonan, bo ta bezig ta mustra e tambe kon pa reakshoná den situashonnan ku e por topa ku ta similar. Dus sea un bon ehèmpel. Y tambe ya mene a bisa nos ta pidi pidi bo yu momentonan pa check in dus e por laga bo sa si e ta bay un evenemento di di nuebor bin cas bo a palabra cune un ora y marduga e ta bin bek pidi'e laga bo sa diesor manda bo un app awendia nos tur tin telefon manda un app chikito y bisa ey mami mi ta ok mi ta na tal caminda. Just dos or, ey mi ta ok. Just un or mi ta na caminda pa cas. Heel kort pa un mayor no perde trek eigenlijk di kico a pasa fo'i di cuatro, cinco ora prome. Hopi importante y e norma y balornan. Importante. Si, nos kier tin ora como mayor mi ta papia como nos. Na na momento ku bo yu ta sali e ora ei por ta bo ke bay bin ku un regel ku bo no ta mantené konstantemente. Dus e parti pa kiko bo ta para p'e, kon pa komportá su mes, si tin rèspèt, pa si e ke demostrá rèspèt den su vestuario, den diferente kosnan ta importante pa tin no. Pa sali, pero pa komo famia, komo bo hogar. Kiko bos ta para p'e? Pa esei ta duidelijk pa un mucha, pa ora ke sali e sa tambe, hey, esaki ta loke mi mayor ta verwacht i no, hay, awor ke el a kore bisa mi i ha, i si no, esaki ta pasa. Dus ta e ta e ta bira algo ku bo ta pone muchanan hasi skondí. I di dos ta importante ku bo por wak. Den kas ku bo ta bibando kaba e norma i balornan ku bo sta pone pa boso hogar. Pa nan tin nan pa nan ta mes tin un konsenshi getrain tambe no? Asina mes. Importante, Asina mes. importante. Wel Yvonne Sí. hopi hopi danki pa kompartí bèrdat ku nos tur e puntonan aki. Boso ta tambe tur aña hopi aktivo ku esakinan pa rekordá e mayornan tur e puntonan importante tantu pa mucha komo pa hóben. Pa kualkier persona ku kier mas informashon unda nan por haña esaki? Sí, e flyer a ta wòrdu a wòrdu konsipiá for di e Komishon Vishon Pedagógiko ku ta konsistí for di Departamento Asunto Sosial, Stichting Wit Gele Kruis, Fundashon Respetami, Tienda di Edukashon, E Directie Sociale Zaken. Nan por yama always un seis un ku ta gratis pa mas informashon tokante kualkier informashon i tambe Fundashon pa nos muchanan ku tin nan Facebook i tin nan WhatsApp unda ku always nan por hasi kualkier pregunta over di kualkier punto. Bo sa si kiko mi tin ku tene kuenta kuné, ki sorto di produkto mi por kumpra. Kiko ta wòrdu rekomendá, kua krèsh tin available. Tur esakinan por haya mas informashon di nan riba e Facebook page di Fundashon pa Nos Muchanan. Tremendo. Hopi danki Yvonne pa kompartí informashonnan aki i pa nos ta mas un plaser pa bo tabata ku nos awe. Danki. Cuentanan laga nos continua cu nos noticianan internacional y manera nos menciona un rato pasá ey actualmente presidente interino di Venezuela a bisa ta basta cu exigencianan di Merca. Asina mes e presidente interino di Venezuela, Delcy Rodriguez, a rechasá e preshon di Merka i a bisa durante un diskurso públiko ku e lo no tuma órden di Washington, miéntras ku e ta pidi pa kombersashonnan ku oposishon. Rodriguez a asumí poder despues di Nicolás Maduro, despues di su kaptura na kuminsamentu di e luna aki, meimei di demandanan di Merka pa habri e sektor di zeta di Venezuela. Legisladornan ta debatiendo reformanan pa permití invershon privá den petroleo i Rodriguez a konfirmá liberashon resien di preso miéntras e ta balansá preshon di e lealnan di Maduro i e oposishon i administrashon di Trump. Eso es importante, que abramos los espacios para la divergencia democrática, pero que sea la política con P mayúscula y con V de Venezuela. Ya basta de las órdenes de Washington sobre políticos en Venezuela. Que sea la política venezolana quien resuelva nuestra divergencia y nuestros conflictos internos. Ya basta de potencias extranjeras. Le ha costado muy caro a esta república tener que encarar las consecuencias del fascismo, del extremismo en nuestro país. Y den otro noticia internacional, aumento di inmigracion federal na Minnesota ta lanta investigacion y reaccion publico. Presidente Donald Trump a manda e coordinador di frontera Tom Homan pa Minneapolis despues di e tiramento fatal di Alex Pretti, e di dos ciudadano americano cu a muri durante un aumento recien di enforzamento di inmigracion. Mas cu 3.000 agente federal a wordo desplega, loke cu a causa retonan legal di oficialnan di Minnesota. Lidernan di estado ta cita evidencia di video cu ta contradeci declaracionnan di defensa propio federal, mientras cu FBI a habri un investigacion riba residentenan cu ta usa e app Signal pa sigui actividad di inmigracion. E tiroteonan a alimenta protestanan grandi y critica di celebridadnan segun cu yamadanan pa responsabilidad ta crece. Segun ultimo informe, Trump lo ta den combersacion cu lidernan di estado pa purba de-escala e situacion. Tensions appear to be easing in Minnesota after President Donald Trump and Governor Tim Walz held a phone call on Monday. It was an unexpected shift following weeks of turmoil over a Trump ordered deportation surge that has left two U.S. citizens dead in Minneapolis. Trump also spoke with Minneapolis Mayor Jacob Frey, with both sides striking a notably softer tone after their bitter public exchanges. Trump and Frey confirmed separately on social media that they're working toward de escalation. Another sign of a thaw was confirmation from a senior administration official that top U.S. Border Patrol Commander Gregory Bovino will be leaving Minnesota along with some of the agents deployed under Operation Metro Surge. Protesters gathered outside the hotel Bovino was reportedly staying at after news of his removal broke. The chaos. Frey said some of the agents are expected to begin leaving as early as Tuesday. Trump's designated border czar Tom Homan is set to take command. The change comes amid growing public outrage after the fatal shooting of ICU nurse Alex Peretti, the second U.S. citizen killed by federal agents this month. Videos from both incidents contradict official accounts and have triggered a court battle between Minnesota authorities and federal officials. So today, I end my candidacy. And in a sign that political backing for the operation is beginning to fracture, a leading Republican candidate for governor, Chris Madel, has pulled out of the race, saying the crackdown has gone too far and left the race unwinnable for a Republican. A recent Reuters Ipsos poll shows public support for Trump's immigration enforcement tactics appeared to be waning in the aftermath of the Peretti shooting. His approval rating also dropped to 38 from 41% earlier this month. Di otro noticia, India y Union Europeo ta finalisa acuerdo comercial historico cu ta representa 25% di GDP mundial. Sena mes nan a finalisa un acuerdo di comercio liber cu ta crea un mercado di 2 biyon persona cu ta representa alrededor di 25% di e GDP mundial. E acuerdo ta corta tarifanan riba mayoria di exportacion europeo, incluyendo un reduccion fuerte den tarifanan di auto di India, mientras ta proteha sectornan sensitivo manera agricultura. E acuerdo awor ta pasa pa revision legal cu firma spera mas laat e aña aki y ratificacion completo dirigi pa 2027 cu intencion pa fortalece lasonan comercial y cooperacion mas amplio entre e dos economianan. India and the European Union have finalized a landmark trade deal. The move seeks to hedge against unpredictable ties with the US and is expected to double EU exports to India by 2032. European Council President Antonio Costa. I'm the president of the European Council, but I'm also yes. an overseas Indian citizen. then, as you can imagine, for me, it has a special meaning. At a time when the global order is being fundamentally reshaped, the European Union and India stand together as a strategic and reliable partners. Today, we are taking our partnership to the next level. The EU said it will eliminate or reduce tariffs on 96.6% of traded goods by value and will lead to savings of $4.75 billion in duties. In return, the EU will cut tariffs on 99.5% of goods traded over seven years, with tariffs to be cut to zero on Indian marine goods, leather, and textile products, as well as chemicals, rubber, base metals, and gems and jewellery. Prime Minister Narendra Modi said the deal is the largest ever free trade agreement in India's history. The FTA will boost investment between India and the European Union. It will help forge new innovation partnerships and will strengthen supply chains at a global level. According to an EU statement, New Delhi will slash tariffs on cars to 10% over five years from as high as 110%. That will benefit European automakers such as VW Renault, Mercedes Benz, and BMW. Officials said they expect the deal to be implemented within a year. The agreement comes days after the EU signed a pivotal pact with the South American bloc Mercosur and follows deals last year with Indonesia, Mexico, and Switzerland. The rush of deals underscores global efforts to hedge against trade with the US. President Trump's bid to take over Greenland and tariff threats on European nations has tested long standing alliances among Western nations. Continuando cu nos noticia educativo awe, titulo ta Ocho les di bida di Alan Watts. Awor bo puntra uma vez quién ta Alan Watts. Well, Alan Watts tabata un filósofo, escritor y orador británico, mihó conocí pa introducí filosofia oriental manera budismo zen, taoismo y pensamiento hindú na público occidental y esaki a sosodé den mitar di siglo binti. Awor pa medio di e charlanan y bukinan ampliamente compartí manera The Way of Zen y tambe The Wisdom of Insecurity, el a traducí ideanan spiritual compleho den reflekshonnan práktiko riba bida diario. Watts a desafiá e opseshon moderno ku velosidat, kontrol i progreso konstante, argumentando ku nifikashon no ta bini di kore tras di resultadonan den futuro, sino di ta enbolbí kompletamente ku e presente. Aki bou, Desde awor mi ta bai tin ocho idea, algun abstracto, captura den palabranan di Watts mes, cu ta sigui resona awe ainda. Esaki ta un item di nos producer Carina Wever. E prome ta Slow Down. Koffie instantaneo ta un castigo bon mereci pa un hende cu ta pura pa yega na futuro. Presencia en bes di ambicion. Y e tabata bisa. Si semper bo ta wak mas leu, bo ta ignorá loke ta mas serka di bo. E otro punto ta impermanensia. I su quote tabata ta, Mas un kos tin e tendensia di ta permanente, mas e tin tendensia di ta sin bida. E otro punto ta pas interno. E úniko pas ku bo lo haña riba tòp di e sero Ta e pas ku bo ta trese einan ku bo. Esei e ta ta bisa. I tokante bida i morto, e ta ta bisa, Purba imaginá kon e lo ta pa bai drumi i nunka mas lanta. I awor, purba imaginá kon e lo ta pa lanta sin bai drumi nunka. Pa loke ta trata, e siguiente punto ta control. E ta bisa, ora nos purba di ehercé poder of control riba un otro hende, nos ta bezig ta duna nan poder of control riba nos. E otro punto ta konfiansa i entregá. Pa tin fe, ta meskos ku pa konfia bo mes den awa. Si bo ta relahá, bo ta flota. I e último punto ta aseptashon. I e ta bisa, kosnan ta manera nan ta. Òf nan ta bisa na ingles, it is what it is. Hunto, e ideanan aki ta forma un bista di mundo i bida ku ta invitá pasenshi, konsientisashon i aseptashon. Un filósofo, un filosofia sentrá riba presensia i impermanensia, ofresiendo un alternativa na kustumbernan moderno di urgensia i kontrol. I di bia nos ta kontinuá ku nos sekshon di Gota di Pas ku Shanti. Bon bini na Gota di Pas ku Shanti. Kiko ta yena nos mas? Saka potret di un sunset òf wak-e? Kiko tin mas impakto, un kombersashon inspirante òf skucha un podcast? Di kiko nos ta krese mas, siña di un hende òf di Google? I kiko ta fortifiká nos selebro mas, krea nos mesun ideanan òf kopia di Pinterest? E bida digital ta dominando nos bida di tur dia i ta importante pa nos us'é konsiente i kuida nos mente. ChatGPT por informá bo pero no komprondé bo. AI por yuda bo pero no dirigí bo. Inteligensia artifisial tin su preis. Bo tabata sa ku kada biaha ku bo puntra ChatGPT un pregunta ku e ta rekerí 0.34 watt di elektrisidat? I esei ta meskos ku usa un laptop pa 30 sekònde. I un imágen generá pa AI ta usa e mesun energia ku mester pa charge un telefon kompleto. Doomscrolling, ademas ku e ta kousa strès i fatik, ta usa 5 watt di elektrisidat pa ora. I kada ora ku bo ta riba social media e ta emití 6 gram di carbon dioxido. P'esei, ban usa AI consciente, sino e ta debilita e mundo y debilita nos mente. E ora nos por wel di yam'é AI-yayayayay. Comunicacion digital ta practico, pero e por bira superficial. Nos sentinan profundo, manera telepatia, intuicion y instinto, ta bay atras. Bo sa cu un pensamento tambe ta un instant message? I cu un oracion por tin un ripple effect hasta mas cu un post? Aunke Facebook tin bo hooked i tempo ta TikTok bai, scoge realidad luga di virtualidad. Captura momentonan no solamente cu camara, pero tambe cu bo corazon. Mas importante cu loke bo ta post ta loke bo ta experencia. Corda bo no ta muri cu telefon den bo man, pero cu bo memorianan. Realisa cu e plataforma mas importante ta bo cas. Y e persona mas importante pa impacta ta esun live bo dilanti. Log in cu bo mes y explora bo storia. Follow bo curason. Likes no ta bal nada si bo no ta like bo mes. I no tin niun app ku por remplasá sabiduria i pas. Lugá di wak pantaya, wak naturalesa. Stòp di scroll, sinti i skucha. Silensio ta e zonido di mas poderoso. E siman aki para keto i apresiá bo eksperensia real i no solamente digital. Pasobra ora koriente bai, ta kiko ta keda? Danki pa skucha Gota di Pas ku Shanti. Masha danki Shanti pa comparti cu nos e gota di pas di e siman aki. Kier recorda bo oyentenan tambe pa bo coffee, ah, bo ta haña esaki na Coffee Break. Nan tin e bonchinan di diferente paisnan, di ocho diferente pais y nan mes ta rooste akinan na Aruba. Y tambe Setar, corda bo tin bo appnan di tanto Setar como e Pay.away gedownload pa asina bo keda den comunicacion y link up cu Setar creando conexion. Optica Moderna tambe cu diferente brilnan nobo cu nan tin awor aki den stock. Hopi moderno, bo tin tambe e clasiconan. Bo por tambe haci bo test di bista. Y Subway cu shete sucursal rond di Aruba ya caba e siman aki. Nan tin e siman di ganga caminda cu bo ta haya full un combo na un super bon prijs. Pasa na cualkier di nan shete sucursalnan y pidi bo combo cu e balans perfecto di proteina y berdura. Oyendenan masha masha danki pa comparti cu nos un bes mas aki nan na 90 Grado Bo Compas den Noticia. Nos tei mayan Chesosor un bes mas cu Desi trai control y Karina nos producer te cu mayan. Canal 90 a presenta 90 Grado. Bo kompas den notisia. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online cu Setar bo por regla tur cos digital! Ban online, facil mes, mi ta paga mi cuenta facil mes. Ban online, para mi ta para den rij mas. Mi servicionan di Setar regla for di cas. Paga bo cuenta cu Pay.away, paga online cu online banking. Regla servicio cu Setar WhatsApp, regla mas cos na Setar kiosk. Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij. Ban online bera. Ban online, facil mes, mi ta paga mi cuenta facil mes. Setar. 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.